Yasumi el tugboat que era ta sirvi como guía del un international vessel. Viaje desde Nación del Panama, kita karga mga semento cuando pa entrada este na pantalan lokal alas 8 en denantes aga. Asigun kun el commander del Coast Guard Station Zamboanga, Lieutenant Commander Alvin Dagalea. Ya puede man bangga el starboard quarter del freeboard del MV Gold Eagle con el tugboat La Bella, que en aquel tiempo para mandak ya era na pantalan. El resulta, ya tupa de este ancla na MV Gold Eagle isumi en de repente. Initially, receive kami ng el report mga 8 o'clock. El, ya pwede daw man kano yan. Ya tupa el disuyo starboard quarter na na freeboard del foreign vessel akal kunchen alien escort. Taliba era na berth 2 ali na international port. Uno del mga tripulante del tugboat amo el kapitan si Jose Sulicia y uno tripulante pa, kenya pa rin sigiras man rescue el Gold Eagle aquel tiempo. El crew ya pwede man man rescue todo. El figure ni pa kami sabi si cuanto el crew, pero el kapitan, si Kapitan Selucia. El, si todo man ya pwede man man recover. Tamira pa ahora el Coast Guard si quien el culpable na aksidente siendo posible man leaking el 100 litro diesel de la Bella. Ara hindi pa kita pwede habla no el, we will conduct further investigation regarding the incidente. Sumido asigun al tugboat alin na lamar 500 metros desde Pantalan, que ahora taman problema sila recubri. Este el akado sigiritos incidente de sumida del un marine vessel adentro del 3 meses este lang año 2016. Na buen kondisyon ahora el mga tripulante del tugboat, kita investiga ahora el Coast Guard. Albert Luna, Dateline Zamboanga.